Hola, amigos de la noche, soy el bardo nocturno, vuestro guía esta noche por los senderos antiguos de la Tierra Media. Acomodaos, cerrad los ojos y dejaros que el susurro de los cuentos os envuelva en calma. Hoy os traigo 3 relatos tejidos con la magia de Tolkien, relatos que hablan de un río que cambió un destino, de una sombra que se alzó en el amanecer del mundo y de una canción que dio vida a las estrellas. Cada historia es un viaje, un susurro para arrullar vuestros sueños. Me encantaría que escribieras en los comentarios a qué hora estás escuchando estas historias y recordarte que puedes suscribirte al canal si te gustan estos relatos. Respirad hondo y venid conmigo a las orillas del Anduin, donde el agua murmura sus secretos. En el comienzo, antes de que el tiempo tejiera sus hilos, antes de que las estrellas dibujaran su danza, había un silencio inmenso, un vacío donde nada moraba ni se movía. En esa nada, un pensamiento brillaba, eterno y sin fin, Eru Ilúvatar, el único, cuya mente era un océano de luz, un tapiz de sueños que aún no tenían forma. No había ojos para verlo, ni voces para nombrarlo, pero su presencia llenaba el vacío, como un latido que aguardaba su hora. De su voluntad, de un solo pensamiento suyo, nacieron los Ainur, los sagrados, espíritus que eran como chispas desprendidas de una hoguera infinita. Cada uno llevaba en sí un fragmento de la llama de Ilúvatar, un eco de su mente, y juntos flotaban en la nada, como luces que titilan en un cielo sin fronteras. Ilúvatar los contempló, y su voz, que no era sonido sino vida, resonó en sus corazones. «Cantad», les dijo, «y que vuestras voces den forma a lo que aún no es. Que cada uno teja con su pensamiento, que cada uno traiga su luz al silencio». Los Ainur, asombrados, obedecieron, y así comenzó la gran música, un canto que no era solo melodía, sino creación, un río de sueños que se derramaba en la oscuridad. Cada Ainur alzó su voz, y sus notas eran mundos enteros. Uno cantaba de montañas que se alzaban como gigantes dormidos, otro de mares que susurraban con voces profundas, otro de vientos que corrían libres, llevando aromas de flores aún no nacidas. Las melodías se entrelazaban, subiendo y cayendo, como olas que acarician una orilla desconocida, como hilos de luz que se trenzaban en un tapiz sin fin. El primer tema del canto fue suave, un murmullo que exploraba el vacío con timidez. Los Ainur cantaban juntos, y sus voces eran un coro que llenaba la nada con promesas. Pero entre ellos, uno se alzó con mayor fuerza. Melkor, el más poderoso de los Ainur, aquel a quien Ilúvatar había dado un destello mayor de su propia luz. Melkor escuchaba, pero su corazón no estaba en la armonía. Quería más, quería que su voz fuera la primera, la única. Sus notas cambiaron, tornándose duras, como un trueno que rompe la calma de un lago. Cantaba de cosas que no eran parte del designio de Ilúvatar, de torres que desafiaban los cielos, de fuegos que consumían sin dar vida, de sombras que ahogaban la luz. Su música era un grito, un desafío, y muchos Ainur, confundidos, bajaron sus voces, dejando que el eco de Melkor llenara el espacio. Ilúvatar escuchaba, su rostro sereno, y alzó una mano. Un nuevo tema nació, más profundo, más vasto, como un río que abraza las rocas que intentan detenerlo. Los Ainur, animados, retomaron su canto, y sus voces se alzaron con una belleza que no conocían antes. Cantaban ahora de un mundo donde la luz y la sombra danzaban juntas, donde el dolor encontraba consuelo, donde incluso la discordia encontraba su lugar. Melkor, sin embargo, no cedió. Su canto creció, más feroz,
como un huracán que arrastra todo a su paso. Tejió visiones de hielo que aprisionaba, de desiertos que quemaban, de un mundo donde solo su voluntad reinaba. Algunos Ainur temerosos callaron y la música titubeó como una llama bajo la lluvia. Ilúvatar alzó la mano una vez más y el tercer tema comenzó, un canto tan dulce, tan hondo, que los corazones de los Ainur se llenaron de maravilla. Era un canto de vida, de cosas pequeñas que crecían en la sombra, de ríos que encontraban su camino, de criaturas que abrían los ojos bajo un cielo nuevo. Este tema no luchaba contra Melkor, sino que lo envolvía, como una madre que abraza a un hijo rebelde. Las notas de Melkor, por poderosas que fueran, se perdían en la corriente de este canto, tejidas en un diseño mayor. Los Ainur cantaban ahora con una sola voz, y la música alcanzó su cima, un instante de gloria donde todo era posible, donde el mundo soñado era perfecto, eterno. Entonces Ilúvatar habló, y la música cesó. El silencio regresó, pero ya no era vacío, sino un lienzo lleno de promesas. Mostró a los Ainur una visión, un globo que giraba en la nada, envuelto en mares y coronado por montañas. Era Arda, el mundo nacido de su canto, un lugar donde sus melodías tomarían forma. Vieron ríos que corrían como sus voces, cielos que brillaban como sus sueños, y criaturas que aún no tenían nombre, pero que llevarían la chispa de la vida. Melkor miró, y su corazón ardió, pues vio que incluso sus notas rebeldes estaban allí, transformadas, parte de un todo que no podía dominar. Los Ainur, maravillados, miraron a Ilúvatar, y él dijo: «Ea, que sea». Y el mundo comenzó a existir, un sueño que ahora respiraba, un canto que aguardaba su despertar. La visión de Arda, nacida del canto de los Ainur, aún temblaba en sus corazones cuando Ilúvatar pronunció su palabra final. «Ea, que sea». El mundo dejó de ser un sueño y comenzó a respirar, un globo joven que giraba en la penumbra, envuelto en sombras y promesas. Los Ainur miraron desde los salones eternos, y muchos, cautivados, sintieron un amor profundo por esa tierra sin forma. Algunos, los más grandes, pidieron descender a ella para moldearla con sus manos y darle vida a las melodías que habían cantado. Ilúvatar los llamó Valar, los poderes de Arda, y les permitió caminar por el mundo que habían soñado. Bajaron a Arda como luces que atraviesan un velo, y sus pasos resonaron en un suelo que aún no conocía el tiempo. Manwë, el señor de los vientos, fue el primero, su manto azul como un cielo que aún no existía, sus ojos llenos de la luz de las estrellas por venir. Con él vino Barda, la dama de las estrellas, cuya presencia era un canto que hacía temblar la oscuridad. Ulmo, amo de las aguas, se hundió en los abismos, y su risa era el murmullo de océanos que buscaban su lugar. Yavanna, madre de la vida, tocó la tierra con dedos suaves, soñando con bosques que susurrarían bajo la brisa. Aule, el herrero, alzó sus manos, y la roca respondió, lista para convertirse en montañas. Juntos, los Valar contemplaron Arda, un lienzo de caos, y comenzaron su labor. Al principio, la tierra era salvaje, un torbellino de fuego y sombra. Los Valar caminaron entre nubes de ceniza, sobre suelos que ardían y se quebraban. Manwë llamó a los vientos, y las brisas barrieron el humo, dejando un aire claro que olía a promesas. Ulmo extendió sus brazos, y las aguas se reunieron, formando ríos que corrían como venas de cristal, mares que cantaban con voces profundas. Yavanna sembró la tierra con semillas invisibles que aguardaban su hora para estallar en hierba, en árboles que alzarían sus ramas al cielo. Aule golpeó la roca, y
y montañas se alzaron, sus picos como dedos que buscaban las nubes. Así, Arda tomó forma, un mundo de colinas suaves, valles profundos y aguas que espejaban la luz de un cielo aún oscuro. Pero no estaban solos. Melkor, que había cantado su discordia, también descendió, no por amor, sino por deseo de dominio. Sus pasos eran fuego, su aliento una niebla que empañaba la obra de los Valar. Donde Yavanna plantaba, él rompía. Donde Ulmo vertía aguas, él alzaba muros de piedra. Los Valar lo enfrentaron, pero Melkor era astuto, y su risa resonaba en las sombras, como un eco de su antiguo canto. Para atraer luz a Arda y ahuyentar su oscuridad, Aule forjó 2 lámparas inmensas, Illuin, que brillaba con una luz azul como el amanecer, y Ormal, que ardía con un resplandor dorado como el ocaso. Los Valar las alzaron en pilares que tocaban el cielo, y su luz se derramó, bañando la tierra en un resplandor que hacía cantar a los ríos y danzar a las sombras. Bajo esa luz, Arda floreció. La hierba creció, verde como un sueño, y los primeros árboles alzaron sus ramas, sus hojas susurrando secretos al viento. Los Valar se reunieron en Almarén, una isla en un lago de aguas tranquilas, y allí descansaron, contemplando su obra. Manwë caminaba entre las nubes, su risa como un eco de la música primera. Barda tejía constelaciones, pequeños destellos que anticipaban su gran obra. Ulmo dejaba que sus olas cantaran, un arrullo que mecía la tierra. Yavanna paseaba entre los árboles, sus dedos rozando la corteza, soñando con criaturas que aún no habían despertado. Por un tiempo, Arda fue un jardín, un reflejo del canto que los Ainur habían tejido. Pero Melkor no descansaba. Desde las sombras del norte miraba las lámparas con envidia, su corazón ardiendo con un fuego que no creaba, solo destruía. Reunió su fuerza y con un rugido que hizo temblar la tierra, derribó los pilares. Illuin y Ormal cayeron, y su luz se quebró, derramando ríos de fuego que quemaron los valles, mares de llamas que ahogaron los bosques. La tierra gimió, sus colinas se agrietaron, y los Valar, sorprendidos, vieron su obra deshecha. Manwë llamó a los vientos, que barrieron las cenizas. Ulmo dejó que sus aguas apagaran el fuego, aunque el humo aún flotaba. Yavanna lloró por sus árboles, pero guardó sus semillas, prometiendo que volverían a crecer. Melkor huyó a las profundidades, riendo, y los Valar supieron que Arda no sería un jardín sin lucha. Aún en la penumbra, los Valar no desesperaron. Barda alzó su mirada, y las primeras estrellas brillaron, pequeños faros en un cielo herido. Manwë respiró, y los vientos llevaron un aroma de vida nueva. Ulmo cantó, y los mares respondieron, calmando la tierra. Yavanna tocó el suelo, y la hierba comenzó a brotar otra vez, tímida pero fuerte. Arda, herida, aún vivía, y los Valar juraron protegerla, preparándola para los hijos de Ilúvatar, que pronto abrirían los ojos bajo un cielo de luz naciente. La tierra de Arda, aún joven, descansaba bajo un manto de estrellas que Barda había encendido tras la caída de las grandes lámparas. Sus luces, frías y puras, bañaban colinas y valles, como un sueño de cristal que titilaba en la penumbra. En una bahía escondida, donde las aguas de un lago reflejaban el cielo como un espejo sin fin, los primeros hijos de Ilúvatar abrieron los ojos. Eran los Quendi, los elfos, nacidos del pensamiento de Eru, tejidos para amar la belleza y cantar la gloria del mundo. Su despertar fue silencioso, un suspiro que se mezclaba con el murmullo del agua, y sus miradas, al posarse en las estrellas, se llenaron de una maravilla que nunca se apagaría. Cuivienen era su cuna.
un lugar de aguas tranquilas rodeado de colinas suaves y árboles que apenas comenzaban a alzar sus ramas. Las ondas del lago danzaban bajo la luz estelar y la brisa llevaba aromas de hierba nueva, de tierra que aún olía a creación. Los elfos, al principio, no hablaron. Sus corazones latían al ritmo del mundo y sus ojos bebían la luz de las constelaciones que Barda había nombrado: Menelmacar, el espadachín del cielo, y Wilwarin, la mariposa de estrellas. Algunos se alzaron, sus pasos ligeros sobre la orilla, y tocaron el agua, riendo al sentir su frescura. Otros miraron los árboles, y sus manos rozaron la corteza, como si saludaran a un amigo antiguo. Así comenzaron sus días, en un mundo que parecía hecho para ellos. Un lienzo donde cada sombra era un misterio, cada luz una promesa. Pronto, las voces de los Quendi se alzaron, tímidas al principio, como un arroyo que busca su camino. Cantaban sin palabras, melodías que nacían del asombro, que imitaban el susurro del viento, el canto del agua, el crujir de las ramas. Entre ellos, algunos destacaron, aquellos cuyos nombres serían recordados en los anales de los días antiguos. Ingwe, de ojos claros como el amanecer, cantaba con una voz que hacía temblar el aire, y los suyos lo siguieron, los Panyar, amantes de la luz. Fingwe, de corazón inquieto, miraba más allá de las colinas, y su risa reunía a los Noldor, curiosos y creadores. Elwë, con cabello que brillaba como la noche, caminaba junto al agua, y los Teleri, soñadores del mar, lo llamaban Señor. Juntos, los elfos tejían su vida, danzando bajo las estrellas, tejiendo cestas de juncos, descubriendo el fuego que calentaba sus manos frías. Pero no todo era paz. En las sombras, más allá de las colinas, ojos oscuros los observaban. Melkor, escondido en las profundidades del norte, había sentido el despertar de los elfos, y su corazón, lleno de envidia, se retorció. Envió sombras, criaturas sin forma que susurraban en la noche, y algunos elfos desaparecieron, llevados a las entrañas de Utumno, donde fueron torcidos en cosas que no se nombran. Los Quendi no conocían el temor, pero a veces, al mirar las estrellas, sentían un frío que no explicaban, un silencio que pesaba más que el viento. Sus cantos vacilaban y se acercaban al agua, como si su murmullo los protegiera. Fue entonces cuando Oromé llegó, el cazador de los Valar, cuyo corazón ardía con la alegría de los caminos abiertos, cabalgaba por Arda, su corcel Nahar, reluciendo como la luna. Su cuerno, Valaroma, resonó en las colinas, un sonido claro como un amanecer, profundo como la tierra. Los elfos lo oyeron, y sus corazones se alzaron, no con miedo, sino con maravilla. Oromé apareció ante ellos, su armadura brillando bajo las estrellas, su rostro como un eco de la luz de Ilúvatar. Los Quendi lo miraron, y algunos, como Ingwe, dieron un paso adelante, sus ojos llenos de preguntas. Otros, como Elwë, se quedaron junto al agua, cautelosos pero curiosos. Oromé habló, y su voz era como un río que lleva consigo la promesa de tierras lejanas. Les contó de Valinor, un hogar más allá del mar, donde los árboles de laurel dorado y plata iluminaban la tierra, donde los Valar aguardaban a los hijos de Ilúvatar. Les habló de Manwë, cuyo aliento era el viento, de Barda, cuyas estrellas eran su corona, de Yavanna, cuyos bosques nunca morían. Los elfos escucharon, y sus corazones se encendieron. Ingwe soñó con la luz de Valinor, Fingwe con las maravillas que podrían crear, Elwë con mares que cantaban más allá de Cuivienen. Pero no todos estaban listos. Algunos miraron el lago, sus aguas que espejaban las estrellas, y sintieron que su hogar estaba allí, en la cuna de su despertar.
Oromé no los apresuró. Cabalgó de regreso a Valinor, llevando nuevas a los Valar. Los hijos de Ilúvatar habían despertado, y su luz era pura, como el primer canto. Los Valar se regocijaron, pero también temieron, pues sabían que Melkor acechaba. En Cuivienen, los elfos cantaban otra vez, sus voces más fuertes, como si el cuerno de Oromé les hubiera dado coraje. Bailaban en la orilla, sus sombras alargándose bajo las estrellas, y sus canciones contaban de un jinete que traía promesas, de un mundo más allá de las colinas. Así comenzaron los días de los Quendi, bajo un cielo de luz naciente, en un mundo que los amaba, pero que ya conocía la sombra. La tierra de Arda, herida por la caída de las lámparas, yacía bajo el manto de estrellas que Barda había tejido, su luz suave como un canto que mecía el mundo. Los Valar, con corazones firmes, trabajaban para sanar las cicatrices dejadas por Melkor, cuyos fuegos aún humeaban en los valles rotos. Manwë enviaba vientos que limpiaban el aire, Ulmo dejaba que sus ríos lavaran la ceniza, y Yavanna, con lágrimas en los ojos, tocaba la tierra, susurrando a las semillas que había guardado. Pero Melkor, desde su fortaleza en el norte, seguía desafiando, alzando muros de roca y derramando sombras que empañaban la luz estelar. Su risa resonaba en las profundidades, un eco de su antigua discordia, y los Valar sabían que la paz no llegaría sin lucha. Entonces vino Tulkas, el valiente, el último de los Valar en descender a Arda. Su llegada fue como un trueno de alegría, su risa un torrente que sacudía las colinas. Tulkas no era como Manwë, cuya mente volaba con los vientos, ni como Aule, cuyas manos moldeaban la piedra. Era fuerza pura, un espíritu que danzaba en la batalla, cuyos ojos brillaban como soles nacientes. Su cabello era dorado, su paso hacía temblar la tierra, y su voz, cuando llamó a Melkor, era un desafío que atravesaba las sombras. Melkor, que había reinado en la penumbra, sintió el corazón de Arda latir contra él, y por primera vez dudó. Tulkas corrió hacia el norte, sus puños como martillos, su risa como un viento que barre la niebla. Melkor no esperó. Su valor, grande, pero torcido, se quebró ante la furia de Tulkas. Huyó, no a las profundidades de Arda, sino más allá, al vacío oscuro donde los Ainur habían cantado. Sus sombras se desvanecieron, sus fuegos se apagaron, y por un tiempo el norte quedó silencioso. Los Valar, reunidos en las llanuras sanadas, miraron al cielo, y Barda añadió nuevas estrellas, más brillantes, como un himno a la victoria. Manwë respiró, y los vientos llevaron un aroma de hierba nueva. Ulmo dejó que sus mares cantaran, un arrullo que calmaba la tierra. Yavanna, con el corazón aliviado, caminó entre los valles, y su canto despertó lo que había dormido. Así comenzó la primavera de Arda, un tiempo de luz suave y vida naciente. Yavanna, madre de la creación, extendió sus manos, y la tierra respondió con un suspiro verde. Bosques crecieron, sus hojas susurrando bajo las estrellas, sus ramas alzándose como brazos que abrazaban el cielo. Álamos de troncos plateados, abedules que danzaban con el viento, robles cuyas raíces se hundían como anclas en el corazón de Arda. Con ellos vinieron los Kelvar, las criaturas que caminan, y los Olvar, las que crecen. Ciervos de cornamentas delicadas corrían por los claros, pájaros de plumas brillantes cantaban en las copas, y peces de escamas relucientes nadaban en los ríos que Ulmo había trazado. La tierra estaba viva, un tapiz de sonidos y colores que resonaba con el eco del canto primigenio. Los Valar se reunieron en Almarén, la isla de aguas tranquilas, y allí construyeron su primer hogar.
Manwë alzaba su mirada al cielo, soñando con las águilas que un día volarían. Barda tejía constelaciones, cada estrella un recuerdo de la música de Ilúvatar. Ulmo dejaba que sus olas lamieran la orilla, su risa mezclándose con el canto de los pájaros. Aule forjaba colinas que brillaban con vetas de cristal, y Yavanna paseaba entre los árboles, sus dedos rozando las hojas, susurrando nombres que solo ella conocía. Era un tiempo de paz, un reflejo del mundo que habían visto en la visión de Ilúvatar, pero los Valar sabían que no duraría. Melkor, aunque huido, no estaba vencido, y su sombra aún acechaba en los confines del mundo. Yavanna, con la sabiduría de quien ama profundamente, miró a los Kelbar y Olvar, y su corazón se llenó de cuidado. Sabía que los hijos de Ilúvatar, los elfos y los hombres, pronto llegarían, y con ellos los días de cambio. Caminó sola bajo las estrellas y cantó una melodía que era tanto lamento como esperanza. De ese canto nacieron espíritus que velarían por la tierra, guardianes de los bosques y las aguas, aún sin forma, pero listos para despertar cuando el mundo los necesitara. Los Valar, contemplando su obra, sintieron que Arda estaba lista, un hogar para los que vendrían, un lienzo donde los cantos de los Quendi resonarían bajo un cielo de luz eterna. La primavera de Arda brillaba, pero en los bordes del mundo un susurro oscuro aguardaba. Los Valar, en su alegría, no lo oyeron, pero Ilúvatar, desde los salones eternos, veía todo, y su voluntad guiaba el destino de Arda, tejiendo incluso las sombras en su diseño mayor. Bajo las estrellas, la tierra soñaba, y los elfos, en Cuivienen, cantaban, ajenos a los días que vendrían. Y así, amigos de la noche, la canción de las estrellas le suena aún, un eco de luz que mece la Tierra Media. Dejad que las estrellas de Barda os arrullen, que el canto de los ríos os envuelva. Pero ahora el viento cambia y un nuevo relato susurra en la sombra. Venid conmigo a los jardines de Valinor, donde un espíritu de orden, Mairon, comienza a escuchar una voz que lo llevará por caminos oscuros. Respirad hondo y que el viaje continúe. En la tierra bendita de Valinor, donde el tiempo parecía un río de luz, los dos árboles reinaban sobre un mundo sin sombras. Laurelin, con su resplandor dorado, derramaba un calor que era como un latido, y Telperión, de hojas plateadas, tejía una calma que arrullaba el alma. Los valles cantaban con el murmullo de arroyos, los prados se cubrían de flores que abrían sus pétalos al son de la brisa, y el aire llevaba el eco de los cantos de los Ainur, como si la música de Ilúvatar aún resonara. Allí, en esa tierra donde la creación era un poema vivo, caminaba Mairon, un maya cuya luz era clara como el cristal, pero cuyo corazón guardaba un destello que aún no tenía nombre. Mairon, nacido de la mente de Ilúvatar, no era un Vala, cuyos pensamientos moldeaban mundos, ni un elfo, cuya maravilla llenaba Valinor con risas nuevas. Era un espíritu menor, un servidor de los poderes, y había elegido el camino de Aulé, el herrero, el Vala que encontraba gozo en la forma de las cosas. Las forjas de Aulé eran un santuario de fuego y piedra, donde el aire temblaba con el clangor de los martillos, donde el metal fundido cantaba al tomar forma, donde la roca se rendía a la voluntad del Creador. Mairon se movía entre las llamas con una gracia que era casi danza, sus manos tejiendo obras que hacían suspirar a los que las veían. Forjaba lámparas cuya luz rivalizaba con las estrellas de Barda, arcos de piedra que parecían sostener el cielo, joyas que capturaban el brillo de Telperión, como si guardaran su alma,
Valinor era un sueño de armonía, y Mairon, en sus primeros días, era parte de él. Paseaba por los jardines de Vana, donde las flores se abrían a su paso, y escuchaba los sueños de Irmo en Lorien, donde los sauces susurraban secretos. Conocía a los otros Maiar, Ilmare, cuya voz era un eco de las constelaciones, y Eonwe, cuya presencia era como un viento que anunciaba la voluntad de Manwë. Pero Mairon no buscaba los cantos de los jardines, ni la gloria de los salones de Taniquetil. Su alma ardía con el deseo de crear, de imponer orden en el caos, de hacer que cada cosa ocupara su lugar perfecto. Amaba la lógica de una máquina que no fallaba, la simetría de una gema sin fisuras, el ritmo de una forja donde cada golpe era preciso. En cada obra buscaba reflejar la perfección de Ilúvatar, pero también, en un rincón de su ser, algo que fuera suyo. Aule, con su barba de ceniza y sus manos marcadas por el fuego, lo guiaba con una paciencia que era como la de la tierra misma. Le enseñó a escuchar la canción de la piedra, a domar el fuego sin quemarse, a moldear el metal como si fuera un pensamiento. Juntos creaban colinas que escondían vetas de cristal, cavernas donde la luz jugaba con las sombras, puentes que cruzaban ríos con una gracia que parecía desafiar el peso. Mairon absorbía cada lección, pero su mente iba más lejos. Veía las obras de los Valar, las colinas de Manwë, los mares de Ulmo, los bosques de Yavanna, y encontraba en ellas belleza, pero también caos. Los ríos desbordaban, los vientos se torcían, los árboles caían. ¿Por qué no podían ser perfectos? ¿Por qué el mundo, incluso en Valinor, parecía resistirse al orden? Esa pregunta, al principio un susurro, creció en su corazón. Mairon trabajaba sin descanso, sus diseños cada vez más intrincados, sus lámparas más brillantes, sus cadenas más fuertes. Pero en su interior una chispa se encendía, no de rebeldía, sino de deseo. Quería un mundo donde nada se quebrara, donde cada cosa fuera eterna, donde el caos no tuviera lugar. No lo decía, no aún, pero sus ojos, al observar las creaciones de los otros, se detenían, midiendo, buscando imperfecciones. Aule lo notaba, y a veces, al verlo trabajar, fruncía el ceño, como si viera una sombra que no podía nombrar. Los elfos comenzaron a llegar a Valinor, traídos por Oromé, desde las orillas de Cuivienen. Ingwe, con su voz como un amanecer. Finwë, con su mente inquieta. Elwë, con su cabello como la noche, paseaban por los salones de Aule, admirando las obras de Mairon. Sus ojos brillaban al ver las lámparas que colgaban como lunas, los arcos que parecían tejidos de luz. Pero Mairon los observaba y veía su caos, sus risas desordenadas, sus canciones que no seguían un ritmo perfecto, sus pasos que no medían el suelo. Eran hermosos, pero imperfectos, y esa imperfección lo inquietaba, como una nota fuera de lugar en una melodía. Una noche, bajo el resplandor plateado de Telperion, Mairon salió de la forja y caminó por los prados de Valinor. El aire era dulce, lleno del canto de los ruiseñores, pero su mente estaba lejos. Miró los árboles, su luz pulsando como un corazón, y sintió un vacío, una pregunta que no podía ignorar. ¿Era esto suficiente? ¿Crear para los Valar, para los elfos, en un mundo que no necesitaba su orden? La chispa en su corazón creció, un destello que aún no era sombra, pero que ya buscaba un camino. Valinor brillaba, pero Mairon, sin saberlo, comenzaba a mirar más allá de su luz. Valinor, bañada por la luz alterna de Laurelin y Telperion, era un sueño tejido de luz y canto, un lienzo donde cada colina, cada arroyo, parecía respirar la voluntad de Ilúvatar.
Los dos árboles, con su resplandor dorado y plateado, marcaban un tiempo sin fin, y los jardines de Vana florecían con un aroma que calmaba el alma. Mairon, el maya de Aulé, trabajaba en las forjas, moldeando obras de una perfección que hacía brillar los ojos de los elfos recién llegados. Pero en su corazón una chispa de inquietud crecía, un deseo de orden que encontraba el mundo, incluso el bendito Valinor, falto de simetría. Fue entonces cuando un eco antiguo regresó, un susurro que traía consigo la sombra de la discordia primera. Melkor, el Vala rebelde que había huido al vacío tras la furia de Tulkas, volvió a Valinor, no con el trueno de su antigua rebeldía, sino con un velo de humildad que engañaba la luz. Sus pasos eran silenciosos, su manto oscuro rozaba la hierba como un suspiro, y su rostro, una vez lleno de fuego, ahora mostraba una calma fingida, como un lago que oculta su profundidad. Se presentó ante Manwë en los salones de Taniquetil, inclinando la cabeza, y habló de arrepentimiento, de un deseo de reparar las heridas que había causado en Arda. Sus palabras eran suaves, tejidas con una astucia que deslizaba entre los pensamientos como un hilo de seda. Manwë, cuyo corazón era puro y no concebía la mentira, lo escuchó, y aunque Barda apartaba sus ojos estrellados y Tulkas apretaba los puños, los Valar permitieron que Melkor permaneciera. No era libre, pero sus cadenas eran de aire, y su mirada, profunda como la noche, recorría Valinor, buscando. La tierra bendita sintió su llegada. Los ruiseñores del Orien cantaban con una nota de duda. Los vientos de Manwë llevaban un frío que no explicaban, y las flores de Vana inclinaban sus pétalos, como si temieran un toque invisible. Melkor no alzaba la voz, no desafiaba. Caminaba por los senderos de Valinor, su figura alta y solitaria, y hablaba con los que lo escuchaban. Maiar que servían a los Valar, elfos que aprendían los caminos de la luz. Sus palabras eran preguntas, semillas que caían en mentes inquietas. ¿Por qué Valinor, tan bello, no era perfecto? ¿Por qué los Valar dejaban que Arda, más allá del mar, yaciera en el caos? ¿Por qué los elfos, con su luz, no moldeaban el mundo a su imagen? Los Valar lo vigilaban, pero Melkor era un maestro del tiempo, y su veneno era un río lento. Mairon, en las forjas de Aulé, no buscaba la sombra de Melkor, pero la sombra lo encontró. Una tarde, mientras el resplandor del laurelín bañaba los salones, Melkor apareció en la entrada, su silueta recortada contra la luz como un eclipse. Mairon alzó la vista, el martillo detenido en el aire, y los ojos de Melkor, oscuros y profundos, lo miraron con una intensidad que era casi un canto. Melkor no habló al principio, solo observó, sus dedos rozando una lámpara que Mairon había forjado, su luz reflejándose en su rostro. Luego, su voz llegó, no como un sonido, sino como un pensamiento que se deslizaba en la mente. Elogió la obra de Mairon, su precisión, su belleza, pero también preguntó, ¿por qué tus creaciones, tan perfectas, sirven a un mundo que no lo es? ¿Por qué no forjas algo que sea tuyo, que imponga orden donde los Valar ven solo caos? Mairon no respondió, pero las palabras de Melkor eran como un eco de la chispa que ya ardía en su corazón. Melkor no se quedó, pero volvió, día tras día, su presencia un susurro que seguía a Mairon. Lo encontraba en los jardines del Orien, donde los sauces colgaban como cortinas, o en los prados de Vana, donde los elfos danzaban. Hablaba poco, pero cada palabra era un corte preciso. Decía que Arda, más allá del mar, era un lienzo sin terminar, un mundo que podía ser moldeado por una mente que amara el orden. Decía que los Valar, con toda su luz, eran ciegos a la perfección, contentos con un caos que llamaban armonía. Decía que Mairon, con su talento,
podía ser más que un servidor, podía ser un creador. La tentación creció como una sombra que se alarga al ocaso. Myron luchaba, pues aún honraba a Aule, cuya voz era como la tierra firme, y respetaba la luz de Barda que había encendido las estrellas, pero su mente, que medía cada ángulo, cada curva, encontraba verdad en las palabras de Melkor. Valinor era bello, pero sus ríos se desbordaban, sus vientos erraban, sus elfos cantaban sin disciplina. Aule notaba el cambio. Veía a Myron trabajar con una intensidad que no era gozo, sino urgencia. Los elfos, como Finwë, aún admiraban sus obras, pero Ingwë, con su mirada clara, sentía una frialdad en el maya que no nombraba. Una noche, bajo la luz plateada de Telperión, Myron salió de la forja y miró al norte, más allá del mar, donde Arda aguardaba. El aire era dulce, pero su corazón estaba inquieto. Melkor estaba allí, en las sombras, y su voz, suave como un arroyo, habló de un mundo donde cada cosa tendría su lugar, donde el caos sería vencido. Myron no respondió, pero la chispa en su alma se encendió, y Valinor, por primera vez, le pareció un sueño que no era suficiente. Valinor, con su luz dorada y plateada, era un canto que resonaba en el corazón de quienes lo habitaban, un sueño donde los dos árboles tejían días sin fin. Pero para Myron, el maya de Aule, ese canto había comenzado a sonar discordante. Las palabras de Melkor, suaves como un susurro, habían encendido una chispa en su alma, una visión de un mundo donde el orden reinara, donde el caos no tuviera lugar. Las forjas de Aule, antaño su refugio, ahora le parecían pequeñas, sus creaciones insuficientes para calmar la inquietud que crecía en su interior. Una noche, bajo el resplandor de Telperión, Myron miró al norte, más allá del mar, y supo que su camino ya no estaba en la tierra bendita. La decisión no fue un relámpago, sino un río que había crecido en silencio. Myron caminó por los jardines de Valinor, sus pasos más pesados que nunca, el aroma de las flores de Vana incapaz de apaciguar su mente. Miró las lámparas que había forjado colgando como lunas en los salones de Aule y sintió que eran ecos de un sueño que ya no le pertenecía. Pensó en Aule, cuyo rostro marcado por el fuego aún lo miraba con orgullo, y en Barda, cuyas estrellas parecían juzgarlo desde el cielo. Pero la voz de Melkor, un eco que no se desvanecía, hablaba de Arda, un lienzo sin terminar, un mundo que podía ser suyo. Myron cerró los ojos y por un instante vio un tapiz perfecto, donde cada hilo estaba en su lugar, donde su voluntad era la medida de todas las cosas. Dejó Valinor en secreto, su partida como una sombra que se desliza entre la luz. Cruzó los mares, no con la alegría de Oromé, sino con un propósito que ardía en su pecho. La Tierra Media lo recibió con un silencio roto por vientos fríos, con colinas que aún llevaban las cicatrices de las guerras de los Valar. Los ríos corrían sin rumbo, los bosques crecían en desorden, y la tierra parecía clamar por una mano que la guiara. Myron sintió por primera vez que estaba en un lugar donde podía ser más que un servidor, donde su visión podía tomar forma. Pero también sintió un frío, un peso que no era solo del aire, sino de algo que lo observaba desde el norte. Utumno, la fortaleza de Melkor, se alzaba en las tierras heladas, un laberinto de piedra negra y fuego que parecía respirar. Sus torres eran como dientes que desafiaban el cielo, sus cavernas profundas como el vacío mismo. El aire estaba cargado de humo, de un hedor que mezclaba azufre y miedo, y los sonidos que emergían eran un lamento, un eco de cosas rotas. Myron
Al cruzar sus puertas, no titubeó. Melkor lo esperaba, su figura envuelta en sombras que danzaban como llamas, sus ojos brillando con una luz que no era de Ilúvatar. No hubo palabras de bienvenida, solo una sonrisa, un reconocimiento de que Mairon había elegido, y esa elección lo cambiaría para siempre. Melkor llevó a Mairon a las entrañas de Utumno, donde las forjas ardían con un fuego que no creaba, sino que consumía. Allí, el Vala rebelde mostró su visión. Un mundo donde el orden no era el caos disfrazado de los Valar, sino una máquina perfecta, donde cada criatura, cada piedra, obedecía una sola voluntad. Mairon escuchó, y su corazón, que aún llevaba ecos de Valinor, se inclinó. Vio las obras de Melkor, toscas pero vastas, ejércitos de criaturas sin nombre, armas que cortaban la luz, torres que desafiaban la tierra. Pero también vio imperfecciones, un caos que Melkor no controlaba, y su mente, siempre buscando la simetría, comenzó a calcular. Melkor no lo apresuró. Le dio un lugar en Utumno, una forja propia donde el fuego era más oscuro, el metal más duro. Mairon trabajó, y sus manos, que habían moldeado joyas en Valinor, ahora creaban cosas nuevas. Cadenas que no se rompían, armas que cantaban al cortar, mecanismos que obedecían con una precisión que hacía temblar a los sirvientes de Melkor. Pero cada obra llevaba un precio. El fuego de Utumno no era como el de Aule. Quemaba no solo el metal, sino algo dentro de Mairon. Su luz, antaño clara, comenzó a opacarse, sus pensamientos a girar en torno al poder, no a la belleza. Melkor lo observaba, y su risa, profunda como un abismo, resonaba en las cavernas. Mairon aprendió las artes de Melkor, no solo de la forja, sino del dominio. Vio cómo el Vala torcía a las criaturas, cómo su voluntad aplastaba la de otros, cómo su voz podía tejer miedo donde había esperanza. Al principio Mairon se resistió, recordando los cantos de Valinor, la luz de Barda, la risa de los elfos. Pero cada día en Utumno, cada obra que completaba, lo alejaba más. Su deseo de orden, puro en Valinor, se torció, convirtiéndose en un ansia de control. Comenzó a llamarse a sí mismo Sauron, un nombre que resonaba con la fuerza de su nueva voluntad, un eco de la sombra que ahora lo definía. En las profundidades de Utumno, bajo un cielo sin estrellas, Sauron miró su reflejo en una hoja de obsidiana. Su rostro aún era bello, pero sus ojos ardían con un fuego que no era suyo. Melkor estaba a su lado, y su voz, suave como la noche, dijo: «Aquí comienza tu obra, Sauron, un mundo que será perfecto bajo nuestra mano». Sauron no respondió, pero su corazón, ya no claro, latió con un propósito oscuro. Utumno rugía a su alrededor, y Arda, más allá de sus muros, aguardaba el peso de su sombra. En las profundidades de la Tierra Media, Utumno yacía como una herida abierta, un reino de fuego y sombra donde Melkor reinaba con mano de hierro. Pero fue en Angband, la nueva fortaleza alzada al noroeste, donde Sauron, ya no Mairon, encontró su verdadero dominio. Las torres de Angband, negras como la noche sin fin, se clavaban en el cielo, sus cimientos hundidos en cavernas que respiraban humo y lamento. El aire temblaba con el rugir de las forjas, y la tierra gemía bajo el peso de ejércitos que marchaban sin descanso. Sauron, con ojos que ardían como brasas, caminaba entre esas sombras, su voluntad un hilo que tejía el caos en orden. Angband era un mundo de precisión oscura. Sauron, con la mente que había forjado lámparas en Valinor, ahora moldeaba un reino donde cada piedra, cada arma, obedecía su diseño. Las cavernas se extendían como venas, llenas de hornos que rugían día y noche, forjando espadas que cortaban la luz,
cadenas que aprisionaban la esperanza. Creó criaturas, torciendo las obras de Ilúvatar, orcos, nacidos de la crueldad, con ojos que temían el sol, trolls, cuya piel era roca y cuya fuerza aplastaba montañas. Los Balrogs, espíritus de fuego que habían seguido a Melkor, lo respetaban, pues veían en Sauron una mente que superaba incluso su furia. Melkor, desde su trono de obsidiana, sonreía, pero sus ojos vigilaban, pues sabía que su lugarteniente no era un sirviente común. Sauron no solo forjaba. Su voz, antaño clara, ahora era un susurro que doblegaba voluntades. Enseñó a los orcos a marchar en filas, a los trolls a obedecer sin pensar, a los espíritus menores a temer su nombre. Construyó máquinas de guerra, torres que escupían fuego, puentes que cruzaban abismos con una simetría que era tan bella como terrible. Pero su mayor obra era el orden mismo, un sistema donde cada criatura tenía su lugar, donde el caos que había despreciado en Valinor no existía. Sin embargo, ese orden era frío, un reflejo de su corazón, que ya no latía con la luz de Ilúvatar, sino con un deseo de dominio que crecía como un incendio. Melkor confiaba en Sauron, pero no lo amaba. Le dio Angband para que lo gobernara, mientras él soñaba con conquistas mayores. Sauron, en las sombras, perfeccionaba su reino, enviando espías a los bosques de Dorthonion, a las llanuras de Ardgalen, preparando la tierra para la guerra que Melkor planeaba contra los Valar. Los elfos, que comenzaban a asentarse en Beleriand, sentían un frío en el norte, un peso que sus cantos no podían disipar. Sauron, desde su torre, los observaba, su mente calculando, su voluntad ya extendiéndose como una sombra que cubría Arda. Pero incluso en Angband, Sauron recordaba Valinor. En las noches sin estrellas, miraba el metal fundido y veía, por un instante, el resplandor de Telperion. Su deseo de orden, puro en otro tiempo, ahora era un yugo, y él, el artesano, se había convertido en su primer esclavo. Angband rugía, y Sauron, el señor de las sombras, sabía que su obra apenas comenzaba. Y así, viajeros de la noche, la sombra de Sauron se alza, un eco que aún susurra en la Tierra Media. Dejad que las forjas de Angband se apaguen en vuestros sueños, que el fuego se vuelva ceniza. Ahora, el viento nos lleva al sur, a las aguas del Anduin, donde un hobbit, Smeagol, escucha un susurro diferente, uno que cambiará su destino. Cerrad los ojos, respirad hondo, y que el río os guíe. En los días antiguos, cuando la Tierra Media aún guardaba ecos de los cantos de los Valar, el río Anduin serpenteaba como una cinta de plata a través de los campos gladios, sus aguas cantando un arrullo que mecía la tierra. Sus orillas eran verdes, cubiertas de juncos que danzaban con el viento, y los sauces inclinaban sus ramas, rozando el agua como dedos que buscan sueños. Allí, en un rincón olvidado por los grandes señores, vivía un pueblo pequeño, los hobbits de la rama de los fuertes, cuyas risas llenaban el aire y cuyos corazones amaban la tierra sencilla. Entre ellos estaba Smeagol, un joven de ojos brillantes y mente inquieta, cuya historia aún no había sido tocada por la sombra. Los hobbits de los gladios construían sus hogares en las laderas, madrigueras de techos cubiertos de hierba, donde el aroma de pan recién horneado se mezclaba con el frescor del río. Vivían de la pesca, de los huertos que crecían bajo el sol y de las historias que contaban bajo las estrellas. La abuela de Smeagol, una mujer de voz firme y mirada sabia, gobernaba la comunidad con un cariño
que era como el calor de un hogar. Ella enseñaba a los jóvenes a tender redes, a leer las corrientes del Anduin, a respetar el río que les daba vida. Sméagol escuchaba, pero sus ojos más a menudo se perdían en el agua, buscando algo que no nombraba. Sméagol no era como los otros hobbits. Amaba las risas y las fiestas, pero también los secretos. Se deslizaba entre los juncos, silencioso como una garza, buscando nidos de pájaros, piedras que brillaban bajo el sol, raíces que escondían cuevas diminutas. Su primo Déagol, de risa fácil y corazón abierto, lo seguía, compartiendo sus aventuras. Juntos exploraban las orillas, nadaban en las pozas donde el río se detenía, y reían al ver los peces plateados que danzaban en el fondo. Pero Sméagol, cuando estaba solo, cavaba en la tierra, sus dedos buscando tesoros que no existían, su mente imaginando cosas que eran solo suyas. El río era su mundo, un espejo que reflejaba el cielo y guardaba misterios. Por las noches, bajo la luna, Sméagol se sentaba en la orilla, escuchando el susurro del agua, un canto que parecía hablarle. A veces creía oír voces, no de los hobbits, sino de algo más antiguo, algo que vivía en las profundidades. Su abuela lo reprendía, diciendo que el río era un amigo, pero también un guardián de cosas que no debían tocarse. Sméagol la sentía, pero su corazón latía con una curiosidad que no se apagaba, un deseo de poseer lo que el mundo escondía. Los días en los gladios eran dorados, llenos de canciones y hogueras. Los hobbits bailaban en las laderas, sus pies descalzos marcando la tierra, y Sméagol, aunque reía con ellos, siempre miraba al río. Déagol lo notaba y bromeaba, diciendo que Sméagol encontraría un tesoro que los haría ricos. Sméagol sonreía, pero en su interior esa idea no era un juego. Quería algo que fuera solo suyo, algo que brillara más que las estrellas que Barda había encendido. No sabía qué era, pero el río, con su canto, parecía prometerlo. Así vivía Sméagol, entre la luz de los campos gladios y la sombra de su propia curiosidad. El Anduin fluía, paciente, llevando consigo secretos que aún no había revelado. Bajo las estrellas, Sméagol soñaba, y la tierra, en su silencio, aguardaba el momento en que un destello en el agua cambiaría su destino para siempre. El Anduin fluía tranquilo bajo un cielo de nubes suaves, sus aguas murmurando un canto que arrullaba los campos gladios. Los juncos se mecían en la brisa, y el sol, filtrado por los sauces, pintaba motas de luz en la orilla. Sméagol y Déagol, primos y amigos, remaban en una barca de madera, sus risas mezclándose con el chapoteo de los remos. Era un día como tantos, una salida de pesca en el río que conocían como a su propio corazón. Pero el Anduin, guardián de secretos antiguos, escondía algo en sus profundidades, un destello que cambiaría el destino de Sméagol para siempre. Déagol, con su sonrisa fácil, lanzó la red, sus manos hábiles buscando los peces que danzaban en la corriente. Sméagol, sentado en la proa, miraba el agua, sus ojos brillando con esa curiosidad que lo llevaba a buscar tesoros en la tierra. El río estaba calmado, pero algo llamó la atención de Déagol, un reflejo dorado, un parpadeo bajo la superficie, como una estrella caída. Se inclinó, curioso, y tiró de algo atrapado en el lecho fangoso. Sus dedos sacaron un anillo, pequeño, perfecto, de oro, que parecía latir con una luz propia. Déagol lo alzó, riendo, su voz llena de maravilla. «Mira, Sméagol, qué tesoro». Sméagol lo vio, y su corazón dio un vuelco. El anillo no era solo oro, era un susurro, un canto que resonaba en su alma,
prometiendo algo que no podía nombrar. Sus ojos se clavaron en él, y el mundo a su alrededor se desvaneció. El río, los sauces, la risa de Deagol. Solo existía el anillo, brillante, perfecto, suyo. «Dámelo», dijo, su voz baja, casi un gruñido. Deagol, sorprendido, lo miró, apretando el anillo en su mano. «Lo encontré yo», respondió, con un toque de broma, pero Sméagol no sonreía. Algo oscuro crecía en él, una codicia que no era solo suya, sino del anillo que tejía su voluntad en la mente del hobbit. La barca se balanceó, el río susurraba, pero el aire se volvió pesado. Sméagol insistió, su voz temblando, sus manos extendidas como si el anillo lo llamara. Deagol, confundido, negó con la cabeza guardándolo en su bolsillo. Fue entonces cuando algo se rompió en Sméagol. La curiosidad que lo había definido, la chispa que buscaba secretos, se torció en un deseo que no conocía límites. Sin pensarlo, se lanzó sobre Deagol, sus manos buscando el anillo, su mente nublada por un fuego que no podía apagar. Forcejearon, la barca tambaleándose, hasta que, en un momento de furia ciega, Sméagol apretó el cuello de Deagol, sus dedos como garras. El río fue testigo, silencioso, mientras la vida abandonaba los ojos de su primo. Sméagol, jadeando, miró el cuerpo inmóvil de Deagol, y por un instante el horror lo envolvió. Pero el anillo, ahora en su mano, brillaba, cálido, perfecto, y el horror se desvaneció, reemplazado por un gozo extraño. Lo deslizó en su dedo, y el mundo cambió. Los colores se apagaron, las sombras se alargaron, y él, Sméagol, se sintió más grande, más vivo. Escondió el cuerpo de Deagol entre los juncos, sus manos temblando, y remó de vuelta a la orilla, el anillo guardado en su corazón. En los gladios los hobbits notaron su cambio. Sméagol, antes risueño, ahora evitaba la luz, sus ojos brillando con un fulgor que inquietaba. Mentía, robaba, susurraba para sí mismo, como si hablara con algo que nadie veía. El anillo invisible en su dedo lo abrazaba, pero también lo consumía, tejiendo una sombra que lo alejaba de su pueblo. El río seguía cantando, pero su voz ya no era un arrullo, sino un lamento, pues Sméagol, el hobbit, había comenzado a desvanecerse. Los campos gladios, antaño dorados bajo el sol, se volvieron grises para Sméagol. El anillo, cálido en su dedo, era un tesoro que lo abrazaba, pero también un peso que lo consumía. En las madrigueras de los hobbits, donde el aroma del pan llenaba el aire, los susurros de Sméagol inquietaban. Robaba comida, espiaba en las sombras, hablaba consigo mismo. Su voz un siseo que helaba el corazón. Los hobbits, con ojos tristes, lo miraban. Su abuela, de rostro severo, lo llamó a su lado. «No perteneces aquí», dijo, y las palabras cortaron como el viento. Sméagol, con el anillo apretado contra su pecho, fue desterrado, sus pasos alejándose del río que lo había criado. Huyó al norte, donde las montañas nubladas se alzaban como gigantes dormidos, sus picos envueltos en bruma. El mundo era frío, los árboles retorcidos, el cielo un velo que escondía las estrellas de barda. Sméagol, con el anillo como único compañero, buscó refugio en las entrañas de la tierra, en cuevas donde la luz no llegaba. Las paredes de roca, húmedas y frías, susurraban en la oscuridad, y el eco de sus pasos era lo único que rompía el silencio. Allí, en esa soledad, el anillo comenzó su obra, tejiendo su voluntad en la mente de Sméagol, apagando la chispa que había sido un hobbit. Al principio, Sméagol lloraba, recordando las risas de Deagol, el canto del Anduin, las hogueras de los gladios, pero el anillo, brillante incluso en la penumbra,
lo consolaba, susurrando promesas que no podía entender. Lo hacía invisible un espectro que cazaba peces ciegos en ríos subterráneos, que acechaba goblins en los túneles. Su cuerpo cambió, sus manos se volvieron huesudas, sus ojos crecieron, brillando como lunas en la oscuridad. Su piel se volvió pálida, como la muerte. Comía cosas crudas, su garganta gruñendo, y su voz, antaño clara, se quebró en un siseo que repetía: «Mío, mío». El anillo no solo lo transformaba, lo dividía. Sméagol, el hobbit que había amado el río, aún vivía en un rincón de su alma, pero otra voz crecía, cruel y codiciosa, que lo nombraba Gollum, un eco del sonido que hacía al tragar. Gollum hablaba con el anillo, lo acariciaba, lo llamaba precioso, mientras Sméagol, débil, se desvanecía. Las cuevas eran su mundo, un laberinto de sombras donde el tiempo no existía. Cazaba, dormía, susurraba, y el anillo, siempre presente, lo ataba a una vida que no era vida. A veces, en la penumbra, Gollum miraba su reflejo en un charco y veía un rostro que no reconocía. Ojos enormes, dientes afilados, un cuerpo encorvado como una araña. El horror lo tocaba, pero el anillo lo calmaba, su brillo un faro en la noche eterna. No sabía que el anillo llevaba la sombra de Sauron, que su poder era un eco de las forjas de Angband. Solo sabía que era suyo y que nada, ni hobbits, ni luz, ni muerte, lo separaría de él. En las profundidades de las montañas nubladas, Gollum vivía, un guardián de su tesoro, un prisionero de su deseo. Las cuevas susurraban y él respondía, un siseo que resonaba en la roca, un lamento que la Tierra Media olvidaría, pero que el destino aún guardaba. Y así, amigos de la noche, el susurro del río se apaga, dejando a Gollum en su oscuridad, un eco de la Tierra Media. Las estrellas de Barda brillan aún, los relatos de Arda resuenan en vuestros sueños. Dejad que los cantos de los elfos, las sombras de Sauron, el lamento de Gollum os arrullen. La Tierra Media os espera, siempre viva, siempre cantando. Cerrad los ojos, respirad hondo, y que la luz de Ilúvatar os guíe hasta el alba.